Wacu Yesu Kristo abahezagire. Amen. Umwami wacu Yesu Kristo arera, Imana irera, Imana yakayangana, ikayangane muri mwebwe, ikayangane mu bota, ikayangane mu banyu, mu banyu, mu izina rya Yesu. Amen. Umunsi w'Imana mwiza, umunsi ugira 8 w'ukwezi kw'icenda, itariki y'8 y'ukwezi kw'icenda 2024, ubabere umunsi muja kubona. Haleluya, haleluya! Ndakuzaniye iri jambo nshaka kukwakiramwo ngo mwigane Imana, mugendere mu rukundo nk'uko Yesu Kristo yadukunze. Amen. Mwigane Imana yacu, Imana yaduhaye umwana wayo Yesu Kristo, akadukunda abanje kutwigura mu maraso yiwe. Haleluya! Umwami wacu Yesu Kristo aradukunda cyane. Reka ndaguhe iri jambo dusanga mu Banyefeso igihimba cya 5, duhere ku murongo wa mbere, dufate n'uwa kabiri. Imana ibahezanye. Ijambo ry'Imana riratubarira ngo, Abanyefeso 5, umurongo wa mbere: "Nuko mwigana Imana nk'abana ikunda, kandi mugendere mu rukundo nk'uko Kristo nawe yadukunze, akatwigura, akatubera ishikanwa n'ikimazi, bihabwa Imana umubabwe umota neza." Amen. Mwigana Imana, bene data, mukundane, mugendere mu rukundo, kuko Imana yaradukunze, idukunda iduhaye umwana wayo Yesu Kristo. Aleluya! Bwira uwo muri kumwe: "Yaradukunze, yaradukunze." Bene data, haleluya, yaradukunze. Itadukunda ntituba tuzi nayo. Haleluya! N'abanyakanyosha twomenya ngewe mukozi w'Imana, wewe warunzi utarahamba, warunzi Mariya, wewe warunzi omenye Fara, warunzi niwomenye womenye. Ariko kubera amaraso ya Kristo, kubera urukundo rwa Kristo, twaramenyanye mu izina rya Yesu. None ko twamenyanye, bene data, tugiranire urukundo nk'uko uwatumye tumenyana yadukunze mu izina rya Yesu. Haleluya! Hariya iwanyu sindahanze pe, ndahanze ndaho, ariko urabona wewe uranzi, turazinanye mu maraso ya Kristo. Haleluya, haleluya! Ibyuma yaho bitariho, Satani yabiteye, atwara umuyagankuba, ariko reka tuhimbaze Imana. Haleluya! Reka tuhimbaze Imana. None bano hariya ruguru barafise ibyuma bakoresha? Oya. Hari ibyo mugira mu Kanyosha? Hari ibyo mugira hariya ruguru? Hari ibyo mugira? No mubona kuko muri hafi umuyagankuba ataraza, ariko none hariya ruguru iwacu naho mu Kirundo batawe. Duhimbaze Imana, bene data, kandi duhimbaze twumva ko turi muri Kristo. Kristo ari ngaha, turi kumwe, ari kumwe natwe, natwe turi muri we, mu izina rya Yesu. Ngo dukundane, twigane Imana yacu, tugiranire urukundo, kuko muri urwo rukundo amaraso ya Kristo yaramenetse, hanyuma tubera umubabwe umotera neza Imana Data. Haleluya! Imana ibahezagire, iduhezagirane kwamba turi mu rukundo rwayo mu izina rya Yesu Kristo. Haleluya, haleluya! Tugenderanire. Abanyakanyosha baje ngaha. Natwe tuzogendayo. Abiyo ruguru mu Gasenyi baje ngaha, reka natwe tuzobagende, bazoze babona dushitse. Haleluya, haleluya. Wanashaka uno munsi ijambo rya mbere ry'akaryoshye. Haleluya. Kuduha ijambo rya mbere, reka twakirane, nakire.